Dialah Tuhan yang tidak pernah ingkar janji, supaya Anda dan saya mendapatkan kemenangannya. Dari pihak kita diperkenankan untuk menggenapi janji juga. Amin. Tentu oleh pertolongan Roh Kudus. Daging ini nggak bisa memenuhi janji. Tapi ada Roh Kudus yang menolong kita. Jadi hari ini kita diperkenankan untuk kerjasama dengan Roh Kudus. Supaya kemenangan kita juga. Pemulihan demi pemulihan, kekudusan demi kekudusan, kemuliaan demi kemuliaan akan kita terima dalam hidup kita. Di bumi seperti, tepuk tangan sekali lagi buat Tuhan. Haleluya, haleluya. Oleh sebab itu, karena kemenangan itu tidak mengecewakan, pengharapan kita tidak mengecewakan. Ayo bersukacita di dalam Tuhan. Bersyukurlah. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selamanya kasih setianya. Haleluya. Soraklah, Haleluya, soraklah, haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya, soraklah, haleluya. Sorak-sorai itu akan terdengar di bumi dan di sorga, yang membuat kita dipulihkan, disembuhkan dan diberkati, dikuduskan, dimuliakan bersama-sama dengan Dia. Roh Kudus, tinggikan dan muliakan Dia. Tuhan yang besar, Tuhan yang mulia, Yesus Kristus Allah kami. Terima kasih untuk semua karya-Mu dalam hidup kami Tuhan, yang membuat kami bersorak-sorai. Sebab kebesaran-Mu telah nyata. Terima kasih, dalam nama Yesus sama-sama katakan. Amin. Tepuk tangan sekali lagi buat Tuhan. Silakan duduk kembali. Shalom, selamat siang. Semuanya lihat ke depan saja ya. Baca Alkitab dan di rumah. Alkitabnya ditutup, HP-nya di silent. Semuanya lihat ke depan saja. Kalau kita bersorak-sorai itu karena surga lebih dulu bersorak-sorai. Kalau kita bersorak-sorai, surga bersorak-sorai, neraka kecewa. Jadi hidup kita mari kecewakan yang keras biar neraka tambah tersinggung. Kita kecewakan neraka. Kapan itu terjadi? Yohanes 19:30. Sebentar lagi selesai pulang. Sorak-sorai. Ini perlu latihan Bapak Ibu. Di tengah-tengah masalah sekalipun, bersyukurlah kepada Tuhan. Ya, ini kebaikannya. Ini kebaikan Tuhan yang membuat sorga itu bersorak-sorai, iblis gemetar, neraka kecewa. Sesudah Yesus meminum anggur asam itu, berkatalah Ia, baca sama-sama. Sudah selesai. Lalu Ia menundukkan kepalanya dan menyerahkan nyawanya. Dia mati. Pada waktu Dia berkata sudah selesai, surga bersorak-sorai. Apa yang diselesaikan? Yang lama sudah selesai, yang baru sudah datang. Tuntutan agama digenapi di dalam kita. Roma 8 ayat yang keempat. Semuanya lihat ke depan saja.
supaya tuntutan hukum Taurat digenapi di dalam kita, yang tidak hidup menurut daging, tapi menurut. Berarti kalau pada waktu Tuhan berkata sudah selesai, supaya kita hidup menurut. Sebab yang daging sudah selesai, berakhir. Tuntutan agama, tuntutan hukum Taurat digenapi. Kalau Yesus tidak mati, kita masih dituntut oleh agama. Kematian Yesus membuat surga itu bersorak-sorai. Buktinya, Filipi pasal 2 ayat 8 dan 9. Jadi jaga hati untuk tetap bersorak-sorai ya. Sekalipun kalau ingat masalah maunya meratap ke tembok ratapan ini. Aku tak sanggup lagi menerima kabar gembira. Derita ini sudah dikatakan oleh Tuhan Yesus. Di mana itu? Di mana itu? Di mana itu? Dan ini membuat surga bersorak-sorai. Kalau Anda sampai level ini, Anda itu tidak terlalu dipengaruhi dengan masalah. Jangan takut kepada masalah, saudara. Yohanes 3:16 dulu, tolong tampilkan nanti ayat itu. Ya, sudah hafal dong ayat ini? Yohanes 3:16. Dari ayat itu ketahuan Allah menghendaki supaya kita tidak, sekali lagi ya, Allah menghendaki supaya kita tidak. Yang pertama. Yang kedua, apapun masalah Anda, tidak mungkin membuat kita, itu dia. Allah menghendaki supaya kita tidak binasa, satu. Yang kedua, apapun masalahmu, masalah tidak mungkin membuat kita binasa. Kita binasa itu karena tidak rohani atau hidup dalam daging. 1 Korintus 3:17. Jadi pernyataan Yesus sudah selesai itu supaya Anda menjadi manusia baru. Manusia roh dan rohani. Di bumi seperti, karena Anda dan saya asalnya dari, yang yakin asalnya dari surga katakan amin. Anda dan saya asalnya dari, nah mumpung belum pulang ke surga ini, hidup oleh roh dan di dalam roh, seperti yang ditampilkan Kristus. Sebab daging sudah selesai. 1 Korintus, Petrus tinggalnya di Korintus. 1 Korintus 3 ayat yang ke-17. Jika ada orang yang membinasakan bait Allah, maka Allah akan membinasakan dia. Sebab bait Allah adalah kudus, dan bait Allah itu ialah Anda dan saya. Sudah selesai, Anda menjadi tempat kediaman Allah di dalam roh. Kalau belum selesai, daging yang menguasai kita, dosa yang menguasai kita, yang tertulis yang menguasai kita, bukan pribadi yang suci. Ya. Tolong tampilkan ayat itu saja. Iya. Anda dan saya itu bait Allah. Makanya dari ayat ini saya tidak tertarik dengan gereja yang besar. Dengan gereja yang besar saja tidak tertarik, apalagi yang kecil. Saya tertarik kepada gereja yang kudus dan am. Anda dan saya. Kita kudus karena ada perkataan. Tadi dibaca. Kita menjadi kudus karena ada perkataan Tuhan Yesus yang mengatakan, yang keras biar setan dengar. Anda menjadi kudus. Kudus dan am itu artinya umum. Jadi Anda dikuduskan itu supaya Anda menguduskan yang umum. Anda ditempatkan di tengah-tengah yang umum atau am. Supaya yang umum itu menjadi seperti Anda, kudus, khusus dan tak bercacat di hadapan Allah. Bagi Tuhan, itu dia. Bagi agama mustahil, bagi manusia lebih mustahil. Tapi bagi Tuhan, kenapa? Lihat ini. Karena Yesus menampilkan model manusia yang diinginkan Allah. Yesus memiliki gaya hidup yang diinginkan surga.
yaitu manusia roh. Ya, makanya dikatakan sudah selesai. Neraka kecewa, Pak. Begitu perkataan sudah selesai, surga sorak-sorai. Filipi 2 ayat 8 dan 9 tadi. Ini enggak ada alasan bagi kita untuk tidak bersuka cita. Makanya bersedialah untuk dibaharui terus-menerus. Dibaharui terus-menerus. Bukan hari Minggu saja, bukan pas khotbah. Karena saya punya keyakinan Bapak Ibu, siapapun yang khotbah di mimbar, belum tentu loh mengasihi Tuhan. Anda percaya itu? Apalagi yang mendengarkan khotbah. Sama Pak. Satu-satunya yang mengasihi surga, namanya Yesus. Wow. Ini buktinya. Lihat. Dan dalam keadaan sebagai manusia, padahal dia itu bukan manusia. Dia itu roh Allah. Dia itu firman Allah. Dia itu kekuatan Allah dan hikmat Allah. Dan dia adalah Allah. Hanya karena mengasihi kita, dia rela menjadi manusia. Supaya ada kudus seperti dia, manusia itu, kata Pontius Pilatus. Lihatlah manusia itu, Yesus Kristus. Dan dalam keadaan sebagai manusia, dia telah merendahkan diri. Dan taat sampai mati, bahkan sampai mati di atas. Selesai. Dia menundukkan kepalanya dan menyerahkan nyawanya. Ayat 9 itu bukti surga bersorak-sorai. Neraka kecewa, Pak. Kenapa neraka kecewa? Karena penduduk surga semakin bertambah. Yaitu Anda dan saya. Apalagi yang ngomong. Penduduk surga semakin bertambah. Neraka kecewa. Tambah kenceng. Neraka kecewa, Pak. Neraka kecewa. Jadi ayo kecewakan neraka ya. Dengan berkata, selesai atas kedagingan Anda. Ini sulit sekali, Pak. Ayat 9, itulah sebabnya Allah sangat meninggikan dia. Dan mengaruniakan kepadanya nama di atas segala nama. Tadi Anda nyanyi Tuhan kita Allah yang perkasa, betul ya? Kalau dia enggak perkasa, Anda enggak sampai kepada Allah. Kalau dia enggak perkasa, Anda enggak bakal ketemu Allah. Kalau dia enggak perkasa, Anda enggak menerima janji Allah. Kematiannya yang mengatakan sudah selesai, itu membuat Anda dan saya menerima janji Allah. Kalau dia enggak perkasa, saudara, kita enggak kudus. Keperkasaannya itu ditunjukkan pada waktu dia berkata, sudah selesai. Ini beda dengan keperkasaan yang dunia tunjukkan. Kekayaan, kedudukan. Yesus itu enggak tertarik kepada orang kaya, saudara, percaya deh. Apalagi kepada orang miskin. Lebih enggak tertarik itu. Yesus itu tertarik kepada orang yang berdosa. Makanya dia berkata orang kaya itu sulit masuk kerajaan surga, betul ya? Nah kalau orang kaya saja sulit, Anda bisa bayangkan itu. Yang sombong itu bukan orang kaya saja Bapak Ibu. Orang miskin itu banyak yang sombong kok. Saya pernah ketemu truk di jalan tol Kebonjeruk, tulisannya besar sekali, biar miskin asal sombong. Yang rendah hati datang. Dia merendahkan dirinya dan taat sampai mati. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan dia. Dia perkasa. Berarti apa? Keperkasaannya ditunjukkan pada waktu dia alias mati. Sekali lagi ya, keperkasaannya ditunjukkan pada waktu dia di mana? Gak usah marah kalau dikatakan jin kafir. Kalau Yesus nggak mati, Anda nggak punya kekuatan Allah. Yesus itu kekuatan Allah dan hikmat Allah, saudara. 1 Korintus 1:18.
1 Korintus 1 ayat 18. Sebab pemberitaan tentang salib memang adalah kebodohan bagi mereka yang akan binasa. Tetapi bagi kita yang diselamatkan, baca sama-sama 2, 3. Kekuatan Allah, 23 dan 24. Ini kabar sukacita, makanya bersorak-sorai, perlu bersorak-sorai. Supaya neraka itu kecewa, bos. Nah kalau hidupmu cuma mengeluh dan mengeluh, hidupku selalu sepi. Aku tak sanggup lagi, repot saudara. Padahal kalau di gereja nyanyinya, Dia sanggup. Buktinya waktu dia berkata, sudah selesai. Itu menunjukkan kesanggupannya menepati janji Allah. Ayat tadi apa Bapak tadi? Nah, tetapi kami memberitakan Kristus yang disalibkan. Untuk orang-orang Yahudi suatu batu sandungan, untuk orang-orang bukan Yahudi suatu kebodohan. 24. Tetapi bagi mereka yang dipanggil, yaitu Anda dan saya, baik orang Yahudi maupun bukan orang Yahudi, baca sama-sama. Ya. Pada waktu dia berkata sudah selesai, ada kepuasan. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan dia dan mengaruniakan kepadanya nama di atas segala nama. Siapa dia? Kekuatan Allah dan hikmat Allah, Yesus Kristus, diberikan kepada Anda. Dan kalau Anda punya kekuatan Allah dan hikmat Allah, siapa yang dapat melawan? Banyak. Tapi nggak ada yang menang. Asal Anda rohani, Anda hidup oleh roh. Pada waktu dia berkata sudah selesai, Anda menerima yang rohani, Pak. Efesus 3, Efesus 1 ayat yang ketiga. Ya, saya percepat ini. Iya, haleluya, ini dia. Simak baik-baik ya. Begitu dia berkata sudah selesai, terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang dalam Kristus telah mengaruniakan kepada kita, baca sama-sama. Kenapa? Satu, karena Yesus tahu Anda asalnya dari surga, itu penuh dengan berkat rohani. Enggak rohani, enggak bakal masuk surga. Dan itu harus Anda nyatakan di bumi seperti, karena Anda asalnya dari surga. Paham ya? Dan kenapa kita menerima berkat rohani? Supaya tidak binasa. Yang jasmani itu bisa membuat kita binasa, Pak, bisa. Lukas 9:25. Ya, makanya tadi saya ajak nyanyi, bersukacita, bersorak-sorai. Karena Tuhan Yesus itu luar biasa loh, saudara. Anda itu khusus karena Yesus, suci karena Yesus. Khusus dengan suci itu sama. Dipisahkan, dipilahkan, dikhususkan. Menjadi milik Allah dan kepunyaan Allah dan di pihak Allah. Apa gunanya seseorang memperoleh seluruh dunia, tetapi ia membinasakan dirinya sendiri atau merugikan dirinya sendiri? Hari ini, jangan sampai kita membinasakan diri kita. Caranya gimana, Pak? Ini dia, seperti Yesus. Anda menerima berkat rohani di dalam surga, lihat saya. Kenapa? Karena musuh kita itu setan, adalah roh, betul atau betul? Pencuri datang hanya untuk membunuh, mencuri, dan siapa dia? Iblis, roh. Aku datang supaya mereka mempunyai hidup. Jadi sama-sama datang ini. Yang satu siapa? Yesus. Yang satu? Iblis sama Tuhan Yesus. Sama-sama roh. Iblis roh, Yesus itu roh. Makanya waktu di padang gurun, roh ketemu roh itu, saudara. Waktu setan ngomong begini, jikalau kamu anak Allah, ubahlah batu ini jadi roti. Karena Yesus itu roh dan menepati janji. Dia mau mati, dia tidak mengubah batu jadi roti. Coba kalau manusia biasa atau ahli Taurat orang Yahudi, digituin sama setan, kalau kamu anak Allah, ubahlah batu ini jadi roti.
Kalau saya ubah itu. Lapar. Dan saya ingin menunjukkan siapa saya di depan setan. Yesus perkasa. Dia tidak mau mengubah. Dan itu ditunjukkan sampai dia mati di kayu salib. Setan itu roh tapi enggak rohani. Saudara. Bukti kalau setan itu roh dan tidak rohani. Galatia 5. Ini dia. Ayat 19. Galatia 5 ayat 19 dan seterusnya. Ini bukti kalau setan itu roh tapi enggak rohani. Baca sama-sama, 2, 3. Stop. Nah, karena tidak rohani, yang dilakukan itu adalah perbuatan daging. Padahal di kayu salib, daging sudah selesai. Ada paham ini? Apa itu perbuatan daging? Semuanya itu dikendalikan oleh setan, saudara. Roh, tapi tidak rohani. Apa itu perbuatan daging? Percabulan, kecemaran, hawa nafsu, terus 20. Penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percederaan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora dan sebagainya. Anda dan saya masih berpotensi melakukan itu. Halo. Sekarang cek hari Senin yang lalu sampai hari ini. Yang Anda lakukan yang mana? Kalau Anda melakukan itu berarti belum selesai. Ada paham sampai di sini? Setan itu roh tapi enggak rohani. Allah itu roh tapi rohani. Ayat 22-nya. Wow. Lihat, tetapi buah roh yang tadi perbuatan, sekarang roh. Yang tadi, sekarang di atas kayu salib dia berkata, daging sudah selesai. Manusia baru ini. Roh. Itulah sebabnya kalau Anda mau mendapatkan kekuatan Allah, hikmat Allah, mengalami keperkasaan Tuhan dalam hidup Anda, terus-menerus diperbaharui. Kolose 3 yang ke-10. Ya, ntar lagi pulang. Ini dia. Dan telah mengenakan manusia baru. Yang hari Minggu saja atau terus-menerus? Terus-menerus. Kalau ada manusia baru, berarti ada manusia lama, Bapak Ibu. Yang lama itu diri kita. Yang baru, Kristus di dalam kita. Hidup kita itu menyatakan Kristus. Kolose 3 yang keempat. Karena yang daging sudah selesai. Jadi kalau ada pulang dari tempat ini, mau marah enggak jadi marah, Anda berkata di hadapan Tuhan, sudah neraka kecewa itu. Anda mau selingkuh, enggak jadi selingkuh, Anda berkata, itu maksud saya. Simple ya. Apabila Kristus yang adalah hidup kita menyatakan diri kelak, kamu pun akan menyatakan diri bersama-sama dengan dia dalam kemuliaan. Dan kemuliaan itu asalnya dari salib. Roma 8:17. Yaitu mati, menderita bersama dengan Tuhan. Jadi judul khotbah saya siang hari ini, selamat menderita. Dan jika kita adalah anak, maka kita juga adalah ahli. Anda baru mendapatkan warisan kalau ada yang mati. Kalau Anda mematikan kedagingan Anda berhak menjadi ahli waris. Yaitu kodrat ilahi, karakter Kristus. Maksudnya orang-orang yang berhak, orang-orang yang, jadi Anda ini orang-orang yang, kenapa? Karena Yesus kehilangan hak. Waktu banyak orang berkata, jikalau kamu anak Allah, turunlah dari kayu salib itu, kami akan percaya kepadamu. Matius 27 ayat 42. Nanti ke ayat ini lagi ya. Haleluya. Haleluya.
Orang lain ia selamatkan, tetapi dirinya sendiri tidak dapat ia selamatkan. Ia Raja Israel. Ayo baca sama-sama yang keras, 2, 3. Kalau Yesus turun, belum selesai. Kalau saya turun ini. Kalau manusia biasa turun ini Pak. Kalau kamu anak Allah, tadi kencang ya. Kalau kamu anak Allah turun, kami akan percaya kepadamu. Lihat, mereka berjanji kalau Yesus turun mereka akan percaya kan? Yang saya heran Pak, Yesus enggak turun itu. Jadi kalau Anda lihat ada salib, tidak ada Yesusnya, itu bukan berarti dia turun dan lari. Dia bangkit, dia bangkit. Supaya Anda hidup selama-lamanya. Daging sudah mati, sudah selesai. Ini mengagumkan sekali saudara. Dia menepati janji, dia Tuhan yang perkasa, Tuhan yang hebat. Dengan mati di kayu salib, surga itu sorak-sorai, itu hebat. Nah, apa itu berkat rohani? Ini dia. Ada 3. Yang pertama, Yohanes 5:24. Haleluya. Ini berkat rohani yang pertama. Barang siapa, aku berkata kepadamu sesungguhnya, barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku, ia mempunyai hidup yang, Anda mempunyai kesempatan untuk menyatakan yang kekal dalam hidup Anda. Harus rohani dan tidak turut sebab. Kenapa? Karena dia yang dihukum Tuhan Yesus sampai selesai hukumannya. Mati. Anda tidak turut dihukum sebab ia sudah pindah dari maut ke dalam. Ia sudah pindah. Anda dan saya sudah, belum sama-sama, Anda dan saya sudah. Pada waktu dia berkata sudah selesai, Anda pindah dari maut ke dalam. Di dalam maut tidak ada sukacita, di dalam maut tidak ada kemuliaan, di dalam maut tidak ada kekudusan, di dalam maut tidak ada kebenaran, di dalam maut tidak ada kekuatan Allah dan sebagainya. Tapi di dalam hidup ada kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan untuk menyatakan Allah seperti yang dinyatakan Kristus. Jadi apakah saudara yakin Anda sudah pindah dari maut ke dalam hidup? Katakan sama-sama ya, biar setan gemetar. Saya sudah pindah, 2, 3. Siapa yang memindahkan? Kapan? Waktu dia mati di kayu salib. Anda dibeli dengan harga yang mahal. Berarti Anda ini bukan orang sembarangan. Anda ini bukan orang murahan. Anda ini orang istimewa. Tepuk tangan buat kebaikan Tuhan. Anda ini orang khusus. Makanya jangan remehkan diri Anda. Meskipun saya susah. Jangan remehkan loh. Ada Roh Kudus di dalam kita. Pindah dari maut ke dalam hidup. Apa enggak Tuhan Yesus baik? Ya. Yang kedua, berkat rohani yang kedua, Roma 5 ayat 1. Wow. Sebab itu kita yang dibenarkan karena iman. Kita hidup dalam, dengan siapa? Dengan Allah. Karena siapa? Jadi yang mendamaikan kita dengan Allah itu siapa? Kapan? Pada waktu dia berkata, Allah senang saudara. Allah itu bersuka cita karena anaknya itu mendamaikan Anda dengan dirinya. Kenapa ada damai sejahtera? Karena Allah itu roh. Dan keinginan roh itu damai sejahtera. Roma 8 ayat 6. Nah ini perlu dipertahankan Pak. Kalau Anda sampai level ini, Anda gak gampang tersinggung dan sakit hati. Sakitnya hati ini. Namun aku. Orang yang sakit hati itu gak bakal punya kerinduan. Saya yakin itu.
Apalagi merindukan yang tidak kelihatan. Dengan yang kelihatan aja sakit hati kok. Yesus itu mendamaikan Anda dengan Allah. Supaya hidupmu tidak dikuasai oleh kepahitan dan sakit hati. Makanya belajar mengampuni di sini, Pak. Aku melupakan apa yang di belakangku. Hati sakit dan pilu, Pak. Iya betul. Apalagi hatiku. Tuhan aja juga sakit hati kok, bayangin. Ia ada di dalam dunia dan dunia dijadikan oleh Dia. Tetapi dunia tidak mengenal Dia. Kurang ajar enggak? Ia datang kepada milik kepunyaannya, tapi orang-orang kepunyaannya tidak menerima Dia. Sebetulnya Dia beralasan untuk sakit hati itu. Dan cepat-cepat ngomong begini, pulangkan saja aku ke rumah bapakku. Yesus enggak loh, sampai mati kok. Dia tahu dunia menolak itu. Tapi ada kabar gembira. Tetapi semua orang yang menerimanya, diberinya. Anda punya kuasa untuk berkata sudah selesai. Kuasa itu akan efektif kalau Anda berkata. Jadi kalau Anda nanti pulang masih marah-marah berarti belum selesai. Apapun masalah Anda. Ini perlu latihan, terus-menerus diperbarui, Pak. Damai sejahtera itu karena keinginan roh damai sejahtera. Roma 8 ayat 6. Ini mengagumkan sekali. Saya dapatkan ini hasil dari semedi, saudara. Betul, saya bertapa. Waktu saya semedi, yang saya renungkan itu firman. Banyak memikirkan firman, bukan banyak pikiran. Kalau banyak pikiran yang direnungkan nasib. Ku renungkan nasibku. Itu banyak pikiran. Tapi di tengah-tengah nasib yang masih mungkin persoalan yang belum beres. Masalah bertubi-tubi kita merasa tak berdaya. Di saatku. Nah itu kesempatan untuk merenungkan Dia. Karena biasanya kalau kita saat berdaya, kita nggak mau merenungkan toh. Di saat kita banyak daya, nggak mau merenungkan. Begitu tidak berdaya baru berdoa, bukan merenungkan. Merenungkan lebih penting, saudara. Baru setelah itu berdoa. Makanya Tuhan bilang begini, kalau kamu lemah lembut dan rendah hati datang kepadaku, sebab aku lemah lembut dan rendah hati. Kalau kamu berbeban berat, letih lesu dan berbeban berat, datanglah kepadaku karena aku lemah lembut dan. Nah supaya kita lemah lembut dan rendah hati, belajar. Bukan berdoa loh Pak, belajar. Pikul yang kupasang dan belajarlah kepadaku. Loh. Baru setelah itu berdoa. Nanti kan kuasanya begini. Doa orang yang benar bila yakin didoakan sangat besar. Oke, kapan-kapan kalau kesini lagi khotbah itu ya. Ini aja ini. Karena keinginan daging adalah maut, tetapi keinginan roh adalah hidup dan damai. Jadi kalau Yesus mendamaikan kita dengan Allah, supaya keinginanmu sama dengan keinginan. Jadi kalau Anda diurapi tiap bulan, Anda harus punya damai sejahtera. Itulah sebabnya semua yang tidak mendatangkan damai sejahtera dibuang. Efesus 4:30-31. Nah ini perlu latihan Bapak Ibu. Ya, sebab ada perkataan yang mengagumkan. Ada perkataan di Golgota yang membuat neraka itu kecewa. Setan gemetar. Surga bersorak-sorai. Sudah selesai. Ayat berapa tadi? Iya. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus. Roh Kudus ada di dalam kita, Pak. Yang telah memeteraikan kamu menjelang hari penyelamatan. Gimana caranya, Pak? 31-nya. Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah hendaklah dibuang dari antara kamu. Kalau semuanya itu masih ada di dalam kita, berarti belum. Pinter, mulai pinter ini. Gitu dong bos.
Kalau semuanya selesai, Anda penuh dengan damai. Karena semuanya itu tidak mendatangkan damai sejahtera. Yang ketiga, berkat rohani yang ketiga ini yang luar biasa. Anda dipindahkan dari maut ke dalam hidup. Begitu dia berkata, sudah selesai. Sorga sorak-sorai. Kenapa? Karena Allah melihat Anda dipindahkan dari maut ke dalam hidup. Oleh darah anak domba. Begitu dia berkata, sudah selesai. Ada pendamaian terjadi. Anda diperdamaikan oleh Yesus dengan Allah. Karena Yesus tahu Anda itu asalnya dari Allah. Yesus tahu Anda itu segambar dengan Allah. Yesus tahu Anda itu berhak, orang-orang yang berhak menerima janji Allah. Yesus tahu itu. Makanya dia nggak mau turun dari salib, Pak. Supaya Anda berhak. Dia kehilangan hak. Supaya Anda berhak. Dan sekarang kita harus kehilangan hak menyangkal diri pikul salib. Kehilangan nyawa karena dia. Sudah selesai. Ayo kita katakan setiap hari ya. Suami-suami jangan sakiti istrimu ya. Kalau Anda masih menyakiti istrimu berarti belum selesai. Suami. Kalau Anda masih menyakiti istrimu berarti belum selesai. Istri-istri kalau Anda tidak menghormati suami berarti belum selesai. Artinya apa? Kita tidak menghargai apa yang Yesus lakukan. Yang terakhir, yang ketiga berkat rohani. Nah, saya setiap hari di rumah tangga, saya berupaya untuk menjaga batin saya. Sudah selesai. Makanya sampai hari ini kami belum pernah bertengkar sama istri. Wajah boleh sangar. Belum pernah bertengkar sama istri. Salah paham tiap hari. Karena kalau saya bertengkar berarti belum selesai. Kalau salah paham itu ya maklum, wajar. Jawa Tengah sama Jawa Barat ketemu. Salah paham. Tapi kesalahpahaman kami tidak menimbulkan pertengkaran. Sebab kami berdua berkata, mau tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Anda dipindahkan, gak main-main. Anda dipindahkan dari maut ke dalam hidup. Anda diperdamaikan oleh Yesus dengan Allah. Anda berhak menerima janji Allah, kodrat ilahi, kata Petrus. Yang ketiga ini yang luar biasa. Efesus 3:12. Begitu dia berkata, sudah selesai. Iblis gemetar, karena daging itu sudah enggak berkuasa lagi. Di dalam dia kita beroleh keberanian dan jalan masuk kepada Allah dengan penuh kepercayaan oleh iman kita kepadanya. Begitu perkataan sudah selesai, Matius mencatat. Dan lihatlah tabir bait Allah terbelah. Kalau terbelah berarti kita diperkenankan masuk. Namanya jalan masuk berarti ke dalam. Karena Yesus tahu Anda itu orang dalam. Orang kepercayaan itu orang seperti Yesus dari dalam. Yesus memberikan kita jalan masuk, tapi sayang. Kalau kita berdoa mintanya jalan, nggak ketemu itu. Makanya lagu yang disukai, untuk masalahmu, untuk masalahku. Masuk dulu bos. Kalau Anda masuk, di situ banyak jalan keluar. Lah ini nggak pernah masuk, tapi mintanya jalan keluar. Begitu dia berkata sudah selesai, Anda tahu nggak maksudnya? Supaya Anda masuk, tolong tayangkan ayatnya saja. Begitu dia berkata sudah selesai, itu supaya Anda bersedia. Kenapa? Kenapa? Lihat ini, Tuhan kangen sama Anda. Tuhan merindukan Anda.
Dia menunggu kita, saudara. Apapun keadaanmu, dia menunggu kita. Tangannya terbuka. Siapa yang ditunggu? Kita, saudara. Makanya dia membuka sampai mati, sudah selesai itu supaya terbuka itu pintu surga. Jalan masuk itu terbuka. Anda dirindukan Tuhan. Tuhan kangen sama saudara. Pahami ini, pahami apapun masalah Anda dikangenin Tuhan. Sekarang berikan hidupmu kepada Dia. Lalu gimana caranya, Pak? Mempersembahkan tubuhnya tuh. Sebagai persembahan yang hidup. Anda masuk dalam hadiratnya. Kita masuk. Karena sudah terbuka jalan masuk itu. Enggak tanggung-tanggung loh. Bersama para malaikat nyembah. Mari puji Yesusku, kita di situ ketemu. Di situ ketemu. Iman dan pengharapan ketemu di situ. Karena di situ ada kasih yang paling besar. Yaitu kasihmu dan kasihnya ketemu. Saling mengasihi. Wow. Dia kangen sama kita. Anda mau berjumpa sama dia? Jadi sebelum firman Tuhan, kalau Anda nyanyi itu bukan persiapan untuk firman Tuhan. Anda masuk dalam hadiratnya itu. Anda memuji dan menyembah dia. Nanti yang lain nyusul, berkat itu nyusul. Hasilnya ini, kalau Anda rohani, Anda menerima berkat rohani tadi, dipindahkan, diperdamaikan, dan dikasih jalan masuk, dan Anda sering masuk ke dalam dengan memuji, menyembah dia, berbahasa roh dong. Ora nama seke neme. Masa gitu aja nggak mau sih? Kalau belum bisa ke puncak jam 5 pagi mandi. Nanti kalau sudah bisa ke sini. Ayo bahasa roh sama-sama. Ada saatnya berbahasa roh, ada saatnya diam. Ada saatnya memuji, menyembah, bermazmur bagi dia. Saya perhatikan yang bahasa roh cuma yang di sini, yang sana diam semuanya. Bahasa roh dong. Itu memposisikan diri ada di dalam itu. Karena Anda orang dalam. Hasilnya ini, enggak usah dikotbahkan karena waktunya sudah habis. Padahal ini baru pendahuluan, saya belum khotbah ini. Efesus 3 ayat yang ke-20, mari bangkit berdiri sama-sama. Efesus 3 yang ke-20, ini hasilnya Pak, ini mengagumkan sekali. Wow, bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau kenapa? Karena seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya. Belajar setiap hari berkata sudah. Iblis gemetar. Anda dipulihkan, Anda disembuhkan, Anda diberkati. Anda dikuduskan, Anda dimuliakan. Surga sorak-sorai. Kini saatnya berdiri di altarnya, sebab Allah Maha Kudus hadir di sini. Mari memuji, angkat tangan menyembah, sebab
hadir di sini dengan segenap hati. Amin. Haleluya. Haleluya. Oh, lana maseke lebe. Haleluya. Bersama para malaikat menyembah. Mari puji Yesusku. Kita masuk hadiratnya Maha Kudus. Jalan masuk itu sudah terbuka. Kita ditunggu Tuhan. Tuhan kangen sama kita. Di hadiratnya ketakutan tidak berkuasa. Amin, amin. Usahku takut tadi Elsa. Ya. Haleluya. Tak usah. Yuk letakkan tangan di dada ya. Semua tutup mata. Allah menjagaku. Di hadiratnya ada sukacita, ada kemenangan, ada kelepasan. Khusus Bimbang Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, Roh Kudus hiburku. Tak usah ku cemas, Dia memberkatiku. Semua tutup mata tanpa musik. Yuk letakkan tangan di dada tanpa musik. Yang wanita saja tanpa musik. Tak usah ku takut, sudah selesai. Allah Ketakutan menjagaku. tidak berkuasa lagi atas kita. Haleluya. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Tak usah ku susah, Roh Kudus, Engkau hadir. Roh Kudus Haleluya. hiburku. Engkau bekerja di dalam kami, Roh Kudus. Tak Haleluya, haleluya. ku cemas, Dia memberkatiku. Masih tutup mata. Kita hening sejenak. Kita sudah dipindahkan, kita sudah diperdamaikan. Dan kita sudah mendapatkan jalan masuk. Masuklah lebih dalam pujian dan penyembahan. Berikanlah hatimu kepada Dia. Persembahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup. Terima kasih. Dia kangen sama kita, saudara. Dia memeluk kita siang ini. Dia berkata, aku ini Bapakmu. Jangan takut, nak. Aku ini Allahmu. Peluk Dia. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Haleluya. Penuhi kerinduannya. Jumpai Dia. Jumpai Dia. Dia kangen sama kita, saudara. Itulah sebabnya Dia berkata sudah selesai. Supaya ada perjumpaan antara kita dengan Bapa di sorga. Berkati anak-anak-Mu di tempat ini, Bapa.
Terima kasih.